Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, dzisiaj specjalnie odcinek dla fanów lotnictwa, dla pasjonatów gołębiarstwa. Mirku, witamy Cię serdecznie. Cześć. Mam nadzieję, że nas wprowadzisz w ten magiczny świat. Zaczynamy. Mirku, o co chodzi z tym fenomenem gołębi? Dlaczego? Co w nich takiego jest? Na Śląsku, Śląsk jest w ogóle kolebką hodowli gołębi pocztowych. Tak się wrócić lata do tyłu, na każdej górce, na każdej górze, w chlewiku, na ogródku, wszędzie pojawiali się hodowcy gołębi pocztowych. Wyglądało to tak, że to mobilizowało całe rodziny. Na przykład siedzieli na trawie faceci i patrzyli, no kiedy przyjdzie. Ale żona mówi o 13 obiad. Nie ma takiej opcji. Wtedy żona przynosiła im tym obiad, oni dali jedli i dali czekali na te gołębie. Czyli jest to, jakże powiedział, kolebka naszej kultury. Hodowla gołębi pocztowych, która się już w tej chwili rozprzestrzeniła na cały kraj i cały świat, bo hodowców jest po prostu multum. Jest to pasja. Moja pasja rozpoczęła się od momentu, kiedy mój ojciec hodował gołębie, ale nie lotował tymi gołębiami, czyli one nie szły na żadne loty, ale były. Potem ja to przejął, no i większe ambicje, no i stało się to, że dzisiaj ja lotuję i jakoś nie potrafię z tego zrezygnować. Chociaż roboty jest pełno, a przy tym trzeba być parę godzin dziennie, patrzeć na nich, rozmawiać z nimi, dyskutować z nimi, powiedzieć im kierunek, że jak teraz wylecicie, zaraz idź tam, to. No. Jak trener. No niestety, jak dobry trener przed walką. tak to jest. Zawsze gadają, że 75% to hodowca, a reszta to gołąb. Mirku, powiedz mi, co czuje taki hodowca, siedząc i czekając, aż jego gołębie powrócą? To trzeba było się zapytać mojej żony, kiedy ja przychodzę po zakończonym locie i zaraz idę do szuflotki, żeby wyciągnąć ciśnienie do mierzenia, a ona zaczyna ryczeć go ty wariacie, ty kiedyś źle skończysz. To jest niesamowita adrenalina. Naprawdę czekając na gołębia, czy przyleci, czy nie? Zaproszę was kiedyś tutaj na taki lot i sami to poczujecie, bo to trzeba poczuć, to o tym to nie idzie tak opowiedzieć. Kiedy mniej więcej obliczysz czas przylotu tego gołębia, jego nie ma, a widzisz, że następny sąsiad już pojedyncze sztuki dostały, to tu już chodzisz, tu jest wszystko wydeptane. Tu na tym ogródku musi być nowy ganek, dlatego że on już jest nie do użytku. Myślę, że na drugi rok, jak będą koncerty, to się go zmienia. To jest coś niesamowite przeżycie. Już nie śpia rano, przygotować wszystko, cały system, żeby podłączyć, żeby czegoś nie zapomnieć. A jak wygląda dbanie o takiego gołębia? Przychodzisz i co? Rano jest? Dbanie o takiego gołębia jest takim samym dbaniem jak o swoja własna rodzina. Naprawdę, tu nie ma żadnej różnicy. I teraz powiem inaczej. Gołąb jest. A to jest tylko gołąb. No ale ktoś powie, to jest tylko gołąb, to jest tylko pies, to jest tylko kot. No niestety, nie można tego wyrzucić. Każdy chce być nakarmiony, każdy chce być zdrowy. I dlatego moje lotowanie gołębiami jest tak skrócone, że tylko loty odbywają się u mnie młode, bo trwają tylko 6 tygodni. Gdybych jeszcze lotował z rodzicami, to od maja do września nie mam je w ogóle w domu, nie jadę do roboty, bo wszystko się odbywa przez weekendy. Tak. Więc dostałem takie zezwolenie na to, że jedynie te młode loty, a i tak już to pochłania tyle czasu, że to się w głowie nie mieści. A sama hodowla, jak to jest powiedziane, kto smaruje, ten jedzie. Żeby mieć efekty, to trzeba dać. Jest to bardzo drogi sport. Nie będę mówił o zakupie jakiegoś tam gołębia. Właśnie to moje kolejne pytanie było. No to są czasami w dużych setkach tysięcy złotych. Co ty mówisz? Za gołębia? Właśnie... No tak, tylko proszę nie różnić tych gołębi, których mamy na swoich osiedlach, na parapetach i robimy takie kolce, żeby nam tam nie wchodzili. Jaka jest różnica pomiędzy takim gołębiem zwykłym, który nie wiadomo znamy, skąd się wzięły. a pocztowym? Wiesz co, nie wiadomo skąd się wzięły w Krakowie te gołębie. Naprawdę też nie umiem na to odpowiedzieć. To są sportowcy. Te gołębniki, które tutaj widać, to jest najdroższy hotel świata. Dlatego, że Chętnie zajrzymy do środka. powiem wam tak.
Ja sobie witaminy nie kupię, ale gołębie muszą mieć. Okej. Tak to wygląda. Ja bym chciała wiedzieć, jakie wyniki sportowe osiągnąłeś ze swoimi gołębiami. Można by powiedzieć krótko, lata wyrzeczeń i praktyki. Taki był w zeszłym roku. Odebrałem parę pucharów, dostałem medal, dostałem dyplom za najlepszego lotnika. Super. A czemu się tak stało? Nie wiecie. Bo moja żona mi powiedziała tak, zrobiłem mistrza sekcji jeszcze, ale to już nie chcę tego tytułować. Moja żona powiedziała tak, pamiętaj, albo robisz mistrza, albo jedziemy na wczasy. Zrobiłem wynik 5 razy lepszy od wszystkiego. Super. Nie wiem, może się tak po prostu tylko wydarzyło. W tym roku trwają loty, nie wiemy jak się zakończą. Ale jak się zakończą, to was na pewno o tym poinformuję. Sam zbijałeś? Sam zbijałem. Pięknie. I sam wycinałeś takie te rowki? To znaczy nie, no to się akurat kupuje osobno Ale jakie ozdobne, ładne. i się skręca. No na coś to musi wyglądać, nie? Ale To, oddychające też fajnie i ciepłe. to znaczy się, no jest to dobrze, że w tej chwili tu nawet w Gołębniku są żaluzje, że jak, no tak, za chwilę mu pokorza, że jak słońce wschodzi, no to tu by się zagotowała woda, więc kupiłem taką specjalną żaluzję, która nie przepuszcza w ogóle promieni słonecznych. Więc się nic nie gotuje, w Gołębniku jest chłodno, co jest bardzo ważne. No a na drzwiach, jak widzicie, plan lotów tegoroczny młody. Tu już są my za lotem ćwiczebnym, tu już jest poza nami lot konkursowy. Teraz przygotowujemy się do kolejnego lotu i kiedy otwieram te drzwi, zaczynam drętwieć i mówię, co ja zrobię. No ale jak już tutaj wchodzę, popatrzę na ich miny, no to wydaje mi się, że będzie znowu dobrze. A powiedz mi, ile leci taki gołąb? Jakie to są trasy? To zależy. Jak długo? To wszystko zależy. Młode loty kończą się na miejscowości, bynajmniej w naszym oddziale, na miejscowości Pyrzyce. Tak, dokładnie, na miejscowości Pyrzyce. Na przykład stare loty, są już maratońskie loty, Bruksela. Z Brukseli, że wróci z Brukseli do domu, No tak? tak, To ile to jest kilometrów? no nie wiem, 1000 przeszło. Nieprawdopodobne. 1000 przeszło i wszystko jest też uzależnione od tego, jak on nocuje, jak on dobrze przenocuje na jakimś dachu albo coś, ale są też gołębie, które znajomi dostali o godzinie 0. Mamy noc. No. I dostali. Że Z Czyli, że nocą leciały? Tak. No to już jest jakiś ewenement, już niewytłumaczalny do nas, nie. Instynkt do powrotu, miałem tutaj takiego gołąbka, który był tu 1,5 miesiąca. Nie w środku, ale na dachu. Ja go tutaj z boku karmił. Nie chciał odejść. I w pewnym momencie patrzę na niego, siedzi taki przygarbiony, nagle coś mu się stało, rozprostował skrzydła i poszedł. I już nie wrócił do dzisiaj. Czyli co? Przypomniał mu się film, skąd on rzeczywiście jest, nabrał tutaj siły, no i poszedł do właściciela. Bardzo lubię, jak gołębie, no teraz my są tutaj, one was poznają, że się są innymi osobami. Cześć. To jest momentalnie. Jak moja żona wejdzie, czy Julka wejdzie, to jest ta sama sytuacja, ta sama reakcja. I one są teraz tak wyprostowane, nie? One są Gotowe. wyprostowane. Ale bardzo lubię, jak podchodzę do gołębnika przed lotem, a one siedzą takie skulone, takie pochylone. odpoczywają. Czy się relaksują? Myślą. I to jest bardzo dobrze. Bo z mojego doświadczenia wiem, jakby tu był jakieś takie latanie w środku, Rejwa. coś by się non-stop działo, to też jest dobry znak, bo świadczy o tym, że one są zdrowe, a w tym przypadku na dzień dzisiejszy są zdrowe, ale i odpoczywają, bo czują, że przed nimi wielkotrasa. Powiedz mi, czy nadajesz im jakieś imiona? To znaczy się, nie ma tutaj imion, chociaż te znaczące gołębie w świecie i w naszym kraju mają jakieś tam pseudonimy, można powiedzieć. Natomiast to się nazywa Śnieżynka, bo sam wygląd jego o tym świadczy, a tak w ogóle to każdy gołąb jest albo Kuba, albo Baśka, nie? Tak. Nie? Czemu tak? Bo ja uważam, że każdy z nich ma szansę
Nie ma tutaj w czasie lotów jeszcze nie ma tu przegranych. Więc wszyscy są traktowani na równo. Wszyscy dążą do tego, żeby odnieść sukces. I miejmy nadzieję, że taki będzie. No to teraz się bije o swoje miejsce, bo to przecież jego miejsce. No. A ten gdzie się wpycha? Samice też latają, czy tylko samce? Jak Wszystko lato. Wszystko Jest lato. równouprawnienie. Czasami samica to lepiej niż samiec. Okej, to jest... Tylko trzeba je zmobilizować, trzeba samcowi na przykład, żeby samiec lepiej to ogarnął, to trzeba na przykład mu wpuścić do klatki samica na 5 minut. Okej. A tu mamy, że jeszcze O Jezu! przeoczył, bo już się nie ciągnie młodych gołębi, no ale ten się jeszcze uchował, no i musi zostać, nie? Ile on ma teraz? A wiem, gdzie jest z 2 tygodnie. Ojku. I kiedy on będzie gotowy do lotu? Za ile czasu? To znaczy, on już nie będzie gotowy do lotu. Nie? On będzie latał tu na ogródku, ale już nie ma szans, żeby poszedł do lotu za młody, nie? Znaczy, no, ale tak w przyszłym roku? Żeby... W przyszłym roku tak, jak najbardziej. Ile taki gołąbek generalnie, jak się wykluje z jajka, to ile czasu potrzebuje, żeby Miesiąc. polecieć? Miesiąc? Miesiąc, żeby wyjść na zewnątrz. Okej, a potem, żeby polecieć? No, znowu trzeba parę miesięcy przygotować, dlatego loty są starych gołębi, czyli takiego sobie wezna, to już jest stary gołąb i on może lecieć w maju do sierpnia. Natomiast od maja młode, które wychodzą na zewnątrz, są przygotowywane, żeby na lot szli dopiero w sierpniu, czyli te parę miesięcy muszą mieć za sobą, nie? Piękny. Wow. Przepiękny. Wszystko czyściutkie. Piękny. A, Kuba, to nie twoja. Za chwilę by była Haja. Aha. No i co, i się każdy ma swoje miejsce i pilnują tego i... Każdy ma swoje miejsce i jeden drugiego tam nie dopuści do tego, nie? Znają się jak łyse konie. W ogóle wszyscy. Wychodne mają. No i tu jest to właśnie, że po nich, po tych rodzicach, tam są ich młode, nie? I teraz my wiemy. Aha, budka numer 4. Po tej samiczce i po tym samczyku młode zrobili piękny wynik. Ale piękne są. To takie kolorowiaste, to po nich? Śliczny. Śliczny. Jej, Pokażę wam po nich. ale piękny. No. Cześć. Baśka. O, Piękny. A co, ile one jajka znoszą? wiesz co, jak jedne odchowią momentalnie następne, nie? Dlatego ten jeden młodzik, który został, już w ogóle nie ciągna tych młodych, bo już nie czas na to, bo to już za późno młode. No ale jeden się tutaj Uchował. Co to znaczy, i- że ciągniesz młode? Znaczy się, pozwalam im na to, żeby wychowały młode, nie? Bo jajeczka po prostu się po prostu je zabiera, żeby nie było kolejnych... Tak, zabiera się jajka i daje się sztuczne jajka, Okej. żeby się tam po prostu, W główce siedzieli. nie powariowało też. No. Czego się życzy gołębiarzowi? Dobrego lotu. Dobrego lotu. Wam też, kochani. To w takim razie i dla ciebie, i dla twoich pięknych podopiecznych dobrych lotów. Dzięki serdeczne. Dziękujemy.